Molo naik calon di mana calon bupati, dangadong pangurupio siap begu, dangadong pangurupio siap uti-utian, dangadong pangurupio siap datu, dangadong pangurupio siap namerjuji. Yang go pangurupio tuhita hola di bagasan goar di Jahoba sito palangi doho tano ondo. Pertolongan bagi kita hanya datang dari Tuhan yang mencipta langit dan bumi ini. Tidak ada yang lain. Jala ikonido nak panindang yo tamang doho tamu inang. Molo pogos pehoni pakilala hokko inang doho tamang dok ma di bagasan hapogosomu pangurupi yo tuhita holan sian Jahoba di batang. Molo marsahit, molo oksita honommu si pikir honommu ada pergumulanmu, bilang kepada Tuhan, sampaikan kepada Tuhan dan beritakan kepada semua. Pertolongan kami hanya datang dari Tuhan saja. Dangadong pangurupion sian nasing. Dangadong pangurupio siap begu, dangadong pangurupio siap uti-utian, dangadong pangurupio siap datu, dangadong pangurupio siap namerjuji. Nuaing gudang nang lau tu si. Ado ula-ula munai nuaing kamang amat tado tahe. Namerjuji hai na gudangi membuat tiki. Skater. Dangadong pangurupio sa skater mi. Ang musi merjuji-juji ahai on game online ni habis tik kita mang doh taminang dangan pangurupio sia ni molo naik calon di mana calon bupati tak beang son tes ni calon bupati molo naik calon di mana sutung lao pola tu tubuh-tubuhit mangalului pangurupio asalau pencalekan ninna do calon pencalekan asal pun dagudangan tolor dia tolor rimano dibusuk-buhit. Satu nggak masak, satu nggak bauhan, satu nggak masih. Berbagai warna sesuai dengan warna partai. Memang imah. Molau kamu, molau aku berhita nomor datu, dang pablok dang. Tidak ada yang lebih kuat daripada Tuhan kita, nggak ada. Dah dong, amang. Dengan apa sejarah membuktikan itu. Daud juga mengatakan itu. Ahana subui patu paun nisi Saul laho mangalekseho mamunu si Daud. Tapi bila Tuhan berbicara, hola rapat-rapat di babung-babung gimana budi ya lihat kalian dangadong mate saherana pitungut cudi tetara nisi Saudi. Kita ope amang doh taminang atik butuh tak behata hilala sahirana dukia si tahun itu kita tanggope. Tuhan mampu kalau dia berbicara. Tuhan mampu mengambil segala pergumulan kita itu, memindahkan kita dari ketakutan menjadi penuh dengan sukacita. Dangarong nasing nabui mangurupi kita. Tidak ada yang lain yang bisa membantu kita selain datangnya hanya dari Tuhan saja. Songon bangsoi nasai marede mangedehon ede tu Jahoba di bagas joro di Jahoba. Asa saya songoni mahita madok pangurupio dihitang marharorowan sian gowarni debatang sitop palangit dohot tanon ibana do mangurupi hitam alani marsi gatung jala marsi ranggut holan tu debata mahita amin martangi yang mahita.